Lai thangnai tang shali horo khomulungni dugmali hatiwo silai guli kok laimani tai shak tera laimani pati mungo kerengjak jeb themrang rok silai guli kongne rokno tabungbo romjak yakho haini bagui kha dujak tom chalok nairok borok rally khlaimani bisingtui himbotok khlaimani bisingtui Radhapur PS o thangi deputation dewu lekha borokni sanmung ongkha shak derajak rungnogo kalaijak doctor naijagi phaika phiaba Radhapur PS ni phasingtui tabukbo silai guli kongnai rokno romui kwrak majra rwjak yakho borok naitugui romui kwrak majra rwnani sanmungno tisawui no borokni o salni deputation tom chaloknai motha rokni tei o salni tom chaloknai rokni rally o manjaka secretary eba tangpang Prashanto Debarma tai tongkha president bo haino tinini o salni deputation tom driver rokni kuchu khom khlaino deputation deule Radhapur PS o thangai Tini already khaina ka dumal bazar. Hambai marbo sini media no tini singo jago protest rally mak thaiman ingke lai thanai activist kanggo no thaiman kana jotono thaiman ka sara tirpani borok o jago gunda mafia hai ke silai koglaiye sini e-ricksha driver taku khoroksani sakao pistol kokmani obunoti no sing tini protest khaiyo tabuk sing oroni simi longmas khai thanao thangai sing FIR khlainai Tapsu ko sabo ko kha abalo sai de man ro. Tapsu jorate sini knowledge to sing saimeng ko sabo ko kha tamo phano o jaga je tong nai ro tai kokjanai ro borok tok saimano tai joto media ro ko babo kaiti ka nugui thangka ga joto ro saimano sabo ko kha abatai sing sayapano saimano sing amai kero thanai je klainai je update klai tongnai no immediately sini government ro Indian constitution rule tam tong borok takti klai arrest khaine ningthung যদি না abo party rok bai link tongui tongke a party rok bai haino bongno suspended khayei immediately action na hanangthung Obo ko nor tini tom chalnai sim rel khaina. Sing abo tini sini khumulung e-ricksha society ni joto driver rok sing phaileka sini blaike wana jangnai kok sing sadharanto borok sing oro income kisa khainani phailejao business khaine phailejao je oba haiklai mano omo gelaike saya obono sing condemn khayo oboni bagino tini orel যদি সেই FIR khlayangke जों FIR जुदि नों खालायजाय हांखांके सिनि मुभमेन्ट जों तंनाय बसकांगो टेबल ट्राक मुभमेन्ट खालायनाय दाबो जों अमो हनि जो दाबो सासुकमाया तामके सिनि मुभमेन्ट ट्राक तंनाय Tini sabsa manja kana ro misin do. ini orang manjaka sini presiden sini takuna ma ang secretary Mr. Prashanto Debarma orang ke sini executive member sing tongbayo joto sini member rok tongbayo malkhung changnai rokle norok ni dol rok busrok bangna tabo chinoro tongo 500 about borok tongo tai 500 about no sini gari bok malkhung chalonai rok oron sim busuk jora reling nai जों अरनि सिमी रेली खायै थाना जरा थानाय थानावनो चिनि रेलीनि मुभमेन्ट पाइना आबुन जाग्रा सकाइसा पार्टी के फायै चिनि जागान सकाइ tabung PS sokapka hamani kole sini koimungkala yafarka sing sar tongna sing obono sing nainai je sini India lo tamutong abuni loni hijabun borok o je majra khaina rokno usuk jorotei sajariman borok rethung taratari romai tangko sing sini omo hai khumlung area wasuk tong kesang tongma jaga rok omo hai tung rok tangthung khaini beskang rok obono ang naimani hingkai abun bagini sing sini PS sing thani sing obono yafarka je khaini beskang rok omo hai rok ingya oi sing kaham kerengka sini je tabuk sini riska society je kari salugui chanai rok borok bo omo hai tung phajak hingka sing tong kesang tongya hingka sing bo ব্যবসা খাই চানানি খুব বেলাই খিনো কষ্ট নাঙ্গো আবুন বাগিনো আং কইনাই যে সিনি সার সংনো বরক ও সং যে কইমংলা ইয়াফরমানি বিसिनतै বরক যে ক্রিমিনাল যে তংনাই বংনো তারদারে এরেস্ট খাইনাই অবনি ও কেসনো বরক নাইনাং থুন কইনাই No FIR da khai tini. जों FIR खायो जों तिनि खायमा खांगाय Samne mungi do ko khaijak abo. जों FIR तो केमनि मुङै खाया जों जे दं जे ओ जागा जरित दंनाय जे माफिया राज बा जे गुन्डा बाजी दंनाय जों बरकनो से रम दिखनिया जों FIR खायो